Baru, Soul You Intense Stay Lip Stain. Warna intens, tahan hingga 12 jam. Beli sekarang. Si Mimin kemana ya, Jak? Kagak tahu, Tis. Jak, jangan-jangan si Mimin dibawa polisi, Jak. Maksud lo ditangkap? Iya. Waduh, gawat. Terus gimana tuh, Jak? Ya kita mesti nolongin si Mimin lah. Masya. Kampung seberang. Kamu kenal dia? Kalau saya kenal papa, saya tahu kali itu bukan bayinya dia. Jadi kamu kenal apa enggak? Enggak, Pak. Ada apa, Jak? Udah, kagak usah ikut-ikutan. Ntar ditangkap sama polisi lu. Ayo. Saya sama Po Uyuy mau pamit dulu ya, Mak. Jangan pada pulang dulu. Kenapa, Mak? Mak mau ngomong. Ini kan udah ngomong, Mak. Mak mau ngomong yang serius. Jadi dari tadi Mak belum ngomong serius. Katanya Mak mau ngomong. Ntar ngomongnya mau sholat zuhur dulu. Ya. Kamu masih ingat lokasi terakhir bersama perempuan itu? Masih, Pak. Bisa, antar kami ke sana. Anterin saya dong, Mbak. Enggak bisa. Loh, jadi Mbak nggak bisa ngantar kami ke sana? Bukan. Maksud saya nggak bisa nganter Mbak itu. Sama Kang Tisna aja ya. Ayo, Mbak. Tunggu. Bapak-bapak polisi beneran? Benar, Mbak. Saya boleh dong foto bareng? Mak minta maaf ya. Udah nyusahin lo berdua. Nyusahin kenapa, Mak? Emak emang kagak mau bikin kue dulu. Lagi males. Males kenapa, Mak? Mak pusing mikirin kelakuannya si Ojak. Ojak kenapa, Mak? Mak kecewa, Uyuy. Tati pergi belum 40 hari. Tapi si Ojak udah mau cari bini lagi. Mak, kan Bang Ojak udah bilang kalau Bang Ojak nggak ada apa-apa sama Mbak Ratna, Mak. Apa ciri-ciri salah satu yang kamu ingat? Enggak ada, Pak. Atau dia bertemu dengan seseorang begitu sampai lokasi? Saya nggak tahu, Pak. Atau dia menerima telepon dari seseorang? Atau dia menuju suatu tempat? Saya nggak tahu, Pak. Kamu ini nggak tahu-tahu mulu sih. Emang semua itu saya nggak tahu, Pak. Terus tahu kamu apa? Yang saya ingat cuma mukanya, Pak. Kalau begitu, kamu ikut kami. Ayo, Pak. Ayo. Mana? Cari barang bukti. Ayo, Pak. Pada dari rumah emak. Iya, Jak. Emak sehat. Sehat. Saya pengen ketemu sama emak. Cuman emak kagak mau ketemu sama saya. Sabar aja ya, Bang. Salamin ya kalau ketemu lagi sama emak. Iya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Naim ada? Nggak ada, Pak Ci. Kemana? Babenya lagi pergi. Lu tahu dia pergi kemana? Nggak tahu, Pak Ci. Lu kenapa kagak nanya tadi sama dia? Soalnya kalau ditanya, Babe suka marah, Pak Ci. Kagak apa-apa, tanya aja. Maaf, Pak Haji marah. Kok kagak marah? Kesal. Si Mimin kemana ya, Jak? Kagak tahu, Tis. Jak, jangan-jangan si Mimin dibawa polisi, Jak. Maksud lo ditangkap? Iya. Aduh, gawat. Terus gimana tuh, Jak? Ya kita mesti nolongin si Mimin lah. Masya Allah, Jak, Jak. Kamu nggak mau bawa penjara? Jangan atuh, Jak. Nanti malah kamu yang ditangkap. Bukan, Tisna. Maksud gua, kita cari cara gimana caranya si Mimin kagak ditangkap sama polisi. Caranya gimana? Ya, ntar gue pikirin dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Di. Oh, Di. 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 Lu ada di dalam? Jak, udah belum mikirnya? Udah. Tapi gue jadi lapar. Jak, Jak. Kamu teh makanan aja yang diurusin. Kita teh urusin dulu si Mimin atuh, Jak. Baru makan. Iya, Jadi gimana? kita mesti ke kantor polisi. Mau ngapain ke kantor polisi? Ya kita bantuin si Mimin. Ya caranya gimana, Jak? Ya kita bilang sama Pak Polisi, kalau si Mimin itu bukan penculik bayi, dia cuma tukang ojek biasa. Kita juga mesti yakin si Mimin itu kagak salah. Ya udah tuh, ayo. Tapi ke kantor polisi mana? Yang dekat-dekat sini aja dah. Yuk. Ayo. Berangkat. Ada dari mana lo berdua? Pulang dari tempat. Tempatnya si Lalo. Gua mau ngabarin sama lu, Di. Anak lu ada urusan sama polisi. Masya Allah, sentis ada apa, Waji? Gua nggak tahu. Tadi pangkalan ada polisi. Ulu be, saya pinjam HP sebentar atuh. Ngapa kagak pakai HP lu aja sih? Nggak ada pulsanya, be. Ah, pulsa kagak punya. Tadi bayar campur gua juga. Hah? Dari mana lo? Cepet atuh, be. HP-nya pinjam. Halo, Tis. Ini Bapak pakai HP Babe. Tis, bener kamu teh urusan sama polisi? Oh, ya udah atuh. Kalau begitu mah ya. Ulu, Pak Haji, yang urusan sama polisi bukan si Tisna. Alhamdulillah. Siapa? Si Mimin. Alhamdulillah. Hei, bentar. Lu berdua tadi bohongin gue ya? Ulu, bohong apaan atuh, Ji? Tadi lu bilang ke rumah si Lalo. Iya, Ji. Tadi teh saya pulang dari... Aduh, bebe. Alah, alah. Jak, kamu aja ya yang nanya sama polisinya. Saya nunggu di sini aja. Lo aja deh, Tis. Kamu aja tuh, Jak. Kan tadi di pangkalan kamu yang ngajak ke kantor polisi. Kita sweet aja yuk. Yang kalah yang nanya sama polisinya. Ya udah tuh, ayo. Saya yang menang, Jak. Berarti kamu yang nanya sama polisinya. Ayo cepet nanya. Pak. Nanyanya berdua aja. Jak, Jak, Jak. Nanyanya berdua aja. Jak. Pak. Assalamualaikum. Pri, lo lihat si Udin? Tidaknya, Bos. Kemana ya? Bos Udinnya sedang perginya, Bos. Pergi kemana? Sapri tidak tahu, Nya, Bos. Bilang sama si Udin, tadinya kemari. Baiklah, Nya, Bos. Bos, sudah aman. Siapa yang suruh lo ketawa? Tis, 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 Tis. Kenapa, Jak? Tadi kan lo dengar sendiri, kata pak polisinya si Mimin kagak dibawa ke sono. Kemana ya? Ya jangan tanya saya tuh, Jak. Saya juga nggak tahu.